presentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taon nin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang hapon sa satuyang mga paraantabay. Welcome po sa panibagong edisyon kang programang Lakaw Maghiras Year 4. Digdi sa DZGB asin mag-iribahan kita sagkod alas 3 ang hapon. Pwedeng mag-upload, mag-text sa 0938-891-5475. Mainit-init na pagkahapon po sa Satuya Gabos. And sabi nga ni ragitnit na and mas madudugangan pa ang satuyang init ngunya na pagkahapon bako dahil sa panahon lang na hatod sa Satuya. Kundi sa dagdag na impormasyon na itatao sa Satuya ngunya na pagkahapon kang Satuyang magiging kaibahan, magiging guest po digdi sa programang Lakaw Maghiras. Pero bago yan, good afternoon po and hello sa mga nakatutok via Facebook page, DZGB News Online, YouTube channel, DZGB Legazpi, asin ang siring man, ang mga nakatutok man sa DZGB Live app. And of course, nasa tuyang mga namamutan ng mga paraantabay, narayaon na sa Indang Harong. Good afternoon po sa Satuya Gabos. Kamusta po ang preparasyon sa satuyang paparaning celebration kang Kapaskuhan? Ining makakaibahan ko ngunyan siguro yaon na ang sa iyang puso sa pagpreparar. And di ko na po pagparapahalo yun paano dahilan ta kang nakaaging episode po kan satuyang programa nakaibahan ta digdi si ang satuyang namumuota ni na obispo si Bishop Joel Z. Bailon asin naipaliwanag sa satuya aning marhay ang dakulang role ta ang satuyang ambag sa pag-ataman sa kapalibutan asin nguya na pa na pagkahapon satuyang aaramon kung ano ang pwede tang gibuhon sa pagpreparar man sa celebration kang Kapaskuhan ining pigaapod na stewardship and hospitality for the Christmas season. Sabi nga ni, pangangasiwa sa mabuting pakikitungo. Paano ba yun, di ba? Lalo na kung may kadagit ka, parang dipisilon. Makakaiba ta po sa Reverend Father Christian Magdaong. Good afternoon po, Father Christian. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras. Nagdadagog kaining programa DZGB asin mag-iribahan po kita sa halipot na panahon sa pag-aram kan mga bagay-bagay manungod sa tema kan sa tuyang tutukaran ngunyan iyo an stewardship asin an hospitalidad para sa maabot na pagselebrar kang kumpleanyo kan sa tuyang kagurangnan ano? Yes, opo. Kamusta ka po, Father Christian? Soltero manggre. Solterong tunay. Solterong padi. Opo. So maugmahon po kami digdi sa DZGB, tatinawan po kami ning oras sa ibungkang sa imong kabisihan. Sabi nga ni, labaw-labaw ang sa imong schedule, pero naisingit mo po ining programa kaya sabi mo nga ni dako laong paan sa mo yung pasasalamat sa imo and saro ini sa dakulang regalo mo sa samoya. Lalo na sa to yung mga paraantabay na lalo na sa mga makakadangog, makakaantabay kan sa imong pagheras ngunya na pagkahapon. So, Father Christian, dakulo ning invitations, di ba? And actually, nagaplan na kita ka mga pwede tang magiging menu. Yes. Kung ano ang magiging handa ta pag-abot kang Pasko, sa bagong taon. Pero, paano ba magiging hospitable ba ang pagselebrar ta and pakikitungo ta sa satuyang kapwa? May way ba na mas magiging marhay na di ta malingawan yung spirituality na dapat yaon po siya?
Enot sa gabos kay puhan niya tong balikan sa istorya kan sa tuyang kaligtasan ano. Bilang mga Kristiyano importante ang punto sentral kan sa tuyang buhay na bago pa man kita maging magkaigwa kita ma-develop sa tuya ini paging hospitable niya to sa pag-ako sa pagkikitungo sa kapwa. Enot sa gabos kita na mismo an enot na nag-ako sa kagurangnan. Iyo iyan ang fundamental ano na Diyos ngunaan nag-ako sa tuya no. Kita so nag-ako enot sa gabos o kitaan inako kang kagurangnan sa iyang existence, sa iyang buhay, sa iyang pagka-Diyos. Kaya nga ni iyo in istorya kang Christmas no napadigdi ang kagurangnan hulitan namo nad kita kang Dios ano. Ang pagiging hospitable niya to sa lado kaniyatong mga tao sa paghiras, sa pagkikitungo sa kapwa, bunga na lang iyan kang experience na naako niya to hali sa Dios ano. Okay. Pero ano ba talaga ang hospitable, hospitality? Ano ba ang gustong sabihin kay ini po Father Christian? Dakol na pwede niya tong konsultaro ng mga dictionary ano, dictionaryo. Pero sa madaling sabi, iniso marhay na pagkikitungo sa kapwa. No? Marhay na mimidbidon niya to ang satuyang kapwa bilang sinda, na mimidbidan niya to sinda sa inang buhay, asin ang Diyos na presente sa inda. Iyon ang pinaka-importanteng bagay, no? Na pakasabot kung ano ang hospitalidad. Okay, sige. Di ba nakaagi so grabing experience ta po Father Christian, so sunod-sunod na bagyo, di ba? And nag-cause ini kang massive flooding, sobrang pagbaha sa tong palibot, and sinundan pa kang bagyong Pepito, and nagtaas din sa mga barakalon yung inflation baga, no? Susaro naman sa mga pigiinda kang mga paratubod. Paano ba mas magiging mamanihar ang satuyang pagbuhay-buhay na sa tunay na kahulugan? Kaya ini po napigasabi mong mabuting pakikitungo, di itaman giraray malingawan. Malaog na dyan ang pagheheras-herasan kan mga bagay-bagay na igwa kita, no? Ang mga bagay-bagay na inako niya to balaog kan Dios sa tuya, ang iba well-sinda, well-off na mayong problema pag-abot sa pinansyal. Alagad kung madumang ka sa medyo pobrehon ng mga lugar, mga squatter, mahihiling niya to na paladan talaga kita, asin paladan sa mga biyaya na sa tuyang inako. Kaya ang pangapodan duman enot ang maghiras, no? Financially, kung anong pwede niya tong ikatao, pwede niya tong ikahiras, iyan. Pero dako lang paagi kung paano niya to maipahiling iyan. Enot pagserbi, presensya, no? Ayun. Tabako man lamang kwarta ang pwedeng ikahiras. Ang pwede niya tong ikahiras, sabi nga isutulong ti, no? Talent, time and treasure. Kung mayo man kitang treasure, alagad igwa kitang time, pwede kitang mag-render kang service sa mga paglingkod sa simbahan, sa mga aktibidades na igwang simbahan, sa pagrandi duman sa mga nangangaipo, sa halimbawa nagkakaigwa ki mga relief operation na iyan, manpower, no? Pwede kitang magtaok kan sa tuyang time, no? Talent, treasure, madaling sabihon, madaling gibuhon, pero ining time ang pinaka-importante, ano? Yes, naunambitan mo Father Christian yung yung mga mga pamilyang mga nasa laylayan baga, 'di ba? Parang mga daing-dai talaga, and sobrang naapektaran kang kalamidad. Kumbaga, sinda mga persona na nakaka-eksperyensya ning sobrang kadipisilan ngunyan, kumbaga painful kasi lalo na mga tinamaan or naapektaran po kang kalamidad. May dakol bang role, halimbawa ako ngayon di man ako masyado naapektaran, may magiginibo ba ako na mas gumian sa pagmati ninta? Gabos kita, mayong si Isay makapagsasabi na mayong magiginibo, sa manlain-lain na paagi. Okay. Dahin niya to pagbaliwalaon so aspeto spiritual, kami po na yaon sa Sagrada Familia, inaatamen may mga person with disabilities, as in bigi encourage mi sinda na ipamibi sa mga tawong
may inaagihan na kadipisilan, araw na kaining inagaging bagyo, na daimba ko man sinda physically present sa pagtabang, mayo man sindang ikakataong kwarta, pero sa parte ninda, pwede sindang maging prayer warriors ka mga taong ini, na Okay. baka nang luluyahan ng loob, nagdududa na kung may Diyos ba talaga, ano. Kaya dumansaro sa mga halimbawa na maski nga ni ang mga taong igwang kaulangang pisikal, may nagiginibo. How much more kita na kaya tang makapaglakaw, kita Yun. kaya tang magduman kung saan na pwede niya itong dumanan, partisiparan, dagol kitang magiginibo, no? Yun. So parang showing love is more important than passing judgment po, Father Yes, Christian. yes, yes. Kasi usually, baga, may mga attitude din kita na nagja-judge na kita kung ano sa sitwasyon niya. Pero ngunyan palang pag-araw kayong panahon, mas importante na mga mangibabaw sa pagkamuot. Ayun. Okay, so dumang pa lang dakula o nasulaman ka mga tigsabi ni Father Christian manungod sa marhay na pakikitungo sa tuyang kapwa ngunya na panahon na paparani na ang Kapaskuhan and Bagong Taon. And for sure, dakulon din sa tuya kinag-iisip kung paano ba mas magiging effective, 'di ba? Paano ba mas ang magiging pagselebrar. effective, Yes, Father yes. Christian? Sabi, may mga advice kasi baga. Halimbawa, so Christmas party, advice baga na, oy, dapat di mo na masyado magarbo. Kasi sabi ni Presidente Marcos naman sa ipinalawas niyang statement, kumbaga, kung po pwede, rumdumon sa mga nadipisilan. And may mga nahiling din ako ng mga agencies na nagsusunod sinda, Father Christian. So parang saro ito sa parang gibo or way kung paano tayo i-express sa pagrumdom or pakikitungo sa tuyang kapwa. So pag sa compassion iyan, so yes. kumbaga compatire, no, bako man lang so pagheras kan tinapay, kundi sa buhay niya to mahihiling na nakikidumamay kita sa mga taong naapektaran, urong na sa mga taong may kadipisilan na inaagihan, ano. Syempre kung halimbawa may mga taong nagtitios dyan, tapos ikita kagarbo kang sa tuyang gibo, pag minsan niya sobrang kakano ng biga preparar sa lamesa, alaga dahil man nagkakaurubos, ano, mga bagay-bagay na kaipuhan pag hurup-hurupa, no, kung ano ang essential mo niyan. Actually ang mate na Jenny, ang Christmas talaga, ang enot na Pasko nga ni, bako man ini padarakulang kang ilaw, ano? Bako man ini paharalang kawang kang Christmas tree, Okay. bako man ini padarakulaan kan mga regalo. Ang enot na Christmas, enot sa gabos, sa diklom nangyari. Oh, nata po, Father Christian. Nata diklom. Of course, ihiwitan so sitwasyon kang panahon, pero Okay. pwedeng makuha niya tong simbolismo iyan. Ang diklom sitwasyon kan tao na naghahalat sa masalbar sa mga Hudyo. Iyo yan, Yeah, mga oo. naghahalat sinda kang Yes. maligtas sinda sa kamot kan mga Romano. Diklom na pwede niya tong masabutan ngunya na panahon. Iyo iyan ang presente niya tong kamugtaka na kita naghahalat man na ang kagurangnan maherak sa tuya, asin mamatean niya to ang sa iyang presensya. Naghahalat kita sa bituon, no, sa paglaom. Iyo yan ang profound na sa hiling ko kay Kaipuhanan. patalubuon sa sa reflection niya to, ano, Yes. paano kita makiheras sa diklom na namamatean ka, diba? Wow. Tamang-tama, season of Advent baga, parang ganyan kita, yung waiting baga. Yes, Sabi yes. mo, parang yun, napunto ko sa imo po, Father Christian, na yun nga, waiting. Nagparahan. Maghalat. Bako, di lang Naghahalat ka. maghalat, pero dapat may action po, Father Yes, Christian. yes. Kinakaipuhan, ano, dahil man na sige sana ang tangad mo sa Oo. isa na magtakdag ang bayawas, ano, kaipuhan na sakatun ang bayawas. Not just waiting, Not but just waiting. acting upon. Ayun, oo. Sabayan ding ispersos. Kasi sabi nga ni, walang mangyayari sa to'y ako maghalat lang. So, wow. And of course, with prayers. di ba Yes, po? yes, yes. Okay, sabi di kang texter ta si 434. Father Christian, magayunon po sa imong boses. Oh. Hindi po, modulated lang po. Opo, magkayunon po ang ano ka. Tas magsiiri pa po kamo sa page ta. Mas makangalas po kamong maray kung ano kagayon ang boses ni Father Christian. Siring man ka ito ang physical na paghiling ta kay Father Christian. Jesus. O di ba o, binagda kon lugod so ano ta viewers. Sabi di Father,
Yung season of Advent daw po, Father, importante ba talaga na dapat may dekorasyon? May mga, ito na-mention mo daw po kasi na may mga pailaw. So, necessary ba talaga na may dekorasyon or pwede dai? Ang tao kaya mahilig yan na may nahihiling siya, no? Kung ang dekorasyon nagpapagirumdum sa karahayan kan Dios, Okay. sa pagiging matinao kan Dios na itinao niya sa iyang aki tamagdae. Ano? Ayun. Si Saint Francis of Assisi na pinagsasabing enot na nagibo kang bilen, hinaman niya ito tanganing ma-experience na nahihiling kang mata ang pagkamundag kang Mesiyas. Ano? Magayon iyan kung ang satuyang mga harong may mga dekorasyon na direktang nagpapahiwatig kan selebrasyon na satuyang ise-celebrar na yung pagdatong kan sa tung kagurangnan. Pero kung sa mga dekorasyon na arog ngaya kan mga manlain-lain na kung anong yaon dyan sa harong na bako man related talaga sa Christmas. Pero big ko consider na symbol of Christmas. Like what po, Father? Ining gurang Gurang? na may balbas Okay. Of course baka dakulo magkontras ako pero sa halip na magkaag kamo kang nagbibitay-bitay dyan na Santa Claus, of course si Santa Claus big sasabi na nagtatao kan mga regalo, mas magayon so imahe ni Kristo na nayaon sa bahugan, hulita Dios ang nagtatao kang regalo. Ayun, so Diyos. parang ito talaga po, Father Christian, ang di dapat mawara. Kung may mga pigrurumduman kita mga dekorasyon na iba pa, ito mga dagdag na lang ito. Yes. Pero importante yung arog kang bilen. Maski nga ni dai kayan, kung igwaman sa nanaw, mas magayon niyan. Ngunyan actually Advent season, magayon na ang mga pamilya igwang Advent wreath sa saindang mga harong, may bigbisita akong harong kan sa kuyang barkada diyan, bako mabarkada na mga gurang na sa kuya. Yes, okay. Pero syempre sa ministeryo nakakapagpalagayan loob mi ining mga taong ini miyembro kang Couples for Christ. Nahiling ko sa harong ninda. Igwa man sinang Advent wreath, as in actually kang nagpuon ito kang Adbiento, sabi ko kung sisay po ang may mga kandila kang Adbiento sa indang mga harong darahon, as in pabindisyonan sa padi. Okay. O kaya kamo na pamilya ta ang ama bilang pamayo kang pamilya, pwede man kaya magbindisyon kaya iyan mga simbolo na magpapagirumdum sa to magayon. So mga bako naman talagang connected sa tuyang pagtubod, kung daina kung mayo ka mo sin gusto niyo pang bakal, pwedeng ikataon na lang sa dukha sa iba bakal kang maaraw kayan. Kung mga Christmas light na sobra-sobra naman, na ang iba nga ni warang panggasira ni pangbakal kigasta nga ni magkaigwang gasira, pwedeng ipaagi sa manlain-lain na organisasyon na nagtatabang direktamente o direkta sa mga dukha na nangangaipo. Iyan ang pinakamas magayon na gibuhon kaysa paggurunan niya to kung mabakal kita kisinakong mga decoration. Okay, so dakunon pa po kita, Father Christian, na ning pag-uulayan manunungod dyan sa tuyang time ngunya na pagkahapon, pero mahanap buhay mo na kita, Yes po. Okay, oras, 2:32. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore.
If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Maugmang iprinipresentar ka Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DZGB. An Exciting Bicol Pastores 2024. Inigigibuhon sa Disyembre 12, 2024 alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Exciting Bicol Pastores 2024. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 hasta 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa edang abilidad sa pagbayle asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang third placer makakaresibe ning 75,000 pesos. Second placer 100,000 pesos. Asin ang champion manggagana ning 150,000 pesos. May special award para sa mga minasunod. Best in Street Dance 10,000 pesos. Best in Costume 10,000 pesos. Asin Best in Musicality 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2024 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 12, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2024. Maugmang Pasko sa Indogabos. Hale sa Department of Tourism asin DCGB. Always number one. Always at your service. Ang
Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO. Nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. New Surf Fapton Fresh and Bloom. May 3 times ang may Power Shield. Kaya based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Okay, balik na po kita sa satuyang programang Lakaw Maghiras Year 4. Asin ini mong pagirari ang sa inyong nakakaibahan si Johnny Balyaran with Reverend Father Christian Magdaong. Good afternoon po, girari Father Christian. Liwat maray na hapon. Yes. Opo, so bation ta muna sa tuyong mga parantabay. Nakaantabay si partner si Reverend Mark Austin Tuason. Yaon siya ngunyan dyan sa Anislag. Good afternoon, Rev. Oo. Parokya ko yan. Parokya niya daw, partner Rev. Yaon siya duman naka-assign ngunyan sa Anislag. Ayun. Okay. So, bation taman muna ning sacerdotal anniversary sina Father Tong and Father Papoy. Ayun. So, nagsaselebrar po sindakan sa indang sacerdotal anniversary. And happy birthday man kay Father Arsenio Migs Bermilio. Diyan po sa parokya ni San Miguel sa Uwas Albay. So, happy birthday po, Father Migs. Enjoy your day po and good health. And ado po man po sana okay ka. And thank you so much man po sa pirming pag-antabay digdi sa Lakaw Maghiras. And of course, si Father Jerry Lagata. Si Father Jerry, pirmi niya da bit sa radyo niya na di baterya. Oo, so transistor radio. Kaya wala sayang problema maski brand out. Di siya affected kang ALECO. Basta igwa siyang transistor radio part Father Christian. Okay, sige, reaction muna kita. Sige, sabi ni 228, good afternoon po. Pabati man ang mga taga Barangay Bitaano kang Legazpi. Thank you so much po. Okay, sige. Familiar da po Father sa imong boses. Sa inka po nagmimisa or kasi baka naka-attender ining para antabay ta. Familiar daw sa boses mo. Manlain-lain po na parokya kung saan po kaipuhan kang padi para mangeno sa Santa Misa diyan po. Arog kang Redemptorist. Ayun. Yan. Sa Tagas. Pagminsan sa Kapilya kang Bugtong, San Agustin, yan. Nakamisa naman ako sa Albay Cathedral, San Rafael, sa Inpa. Sa mga gadan. Baka po naka-attender ka sa Manila na activity. Dumang mo po gayon na dangog ang ni Father Christian. Okay, sige. Sabi ni 844, good afternoon po. Magayunon ang tiga sabi ni Father Christian. Napapanahon po talaga, especially ngunyan na panahon. Okay, dakol da. Ang ginamit niyang term is ganid. Father Christian, dakol daw po ang ganid. Ang ibang term sa ganid, yung ganid. Makasarili or
agason. Ay. Di ba? Oo, ganun. Maluya ako sa pasensya. Ganun. Opo. So, ayun. Iyo mananggad, dako la ito bagang challenge, Father Christian, no? Kung paano kita mahera sa panahon kang gipit man kita. Mhm. Diba? Okay. Iyan ang challenge sa to, ano? Dahil lang kita matao kung anong rakdag, ano? Matao kita maski nga ni. So, kung naaraman po nindo so istorya sa Biblia na inumo kang kagurangnan so babaying balo na nagtao gabos kan sa iyang pagkabuhay, no? Inumo niya ito dahil siya nagtao kang tada, rakdag. Kung ano ang extra kundi ang bilog niyang pagkabuhay. Ito halangkawo na pagtao ito, ano? Pero kung dahil man kaya, dahil man kita magpipirit, ano? Kung ano ang pwede ikatao, mas maray na nagtatao hulita, mas nagigitang ang satuy ang bertud kang pagiging matinao kontra siya duman sa pagiging ganid. Pagiging makasadiri. Bako lang makasadiri, maski so bako man sa iya aakuon niya, bako man sa iya ang iba kayan big to take advantage ang kaluyahan kang mga dukha, kaya manlain-lain na aspeto kang buhay na pwedeng masabi niya tong dipisilon nyo ng panahon iyo iyan ang pagiging ganid, pagiging sakim, pagiging dipisilon maghanap ki words. Okay. Pagiging sakim, pagiging sanid. Yung mananggad. Sige po, Father. Then inumo kang kagurangnan ano na itinao ang gabos sarong ang pagtao kaya isa blessing man, isa grace na hali sa Dios na bako gabos tatao magtao, ano. Pero magigilang kitang matinao kung kita nakakamati na ang Dios nagtao sa to. Kung nare-recognisar nato ang sa tuyang buhay bilang balaog, yan, life as a gift. Kung ang buhay sarong regalo, mayo kitang magiginibok kundi ipamati man niya to sa iba na kita bilang mga nag-ako kang regalo, kita magheras man kang regalo. Ano? That's the gift that we can give this Christmas season. The opportunity ba, Father Christian, halimbawa kami bako ba siguro kamiyembro kang pamilya or kapamilya lang, friends or even strangers, and then naglaog sa harong nindo inako ta opportunity ba ito para ako untasinda, kirasan tasinda, especially so gifts na ipigtao sa tuya, pwede ba ito mag-serve as regalo man na biyaya na iheras ta sa inda? Sure. Yung mga acts of charity na yan, ano, mga estranghero na naghahagad kang sa tuyang tabang. But of course, we need to be prudent naman. Tabaka ang iba yan sa halip na balik-balikan o sa halip pinalaog niya to sa harong niya to tapos iba man pala ng intensyon. Of course kinakaipuhan na hilingon niya to magkaiwa kita ki prudence sa tuyang mga pagdesisyon, ano, kung ano ang pwede niya tong gibuhon sa pagtabang. Day man nangangahulugan na pag may nagtuktok tulos yan matangang banggi sa imo, bubuksan mo tulos tabaka kayan inabangan ka kang kutsilyo, ano. Ginilitan sa imong prudence kaipuhan sa pagtabang, ano. Iyan, mga oportunidad na pwede niya itong gibuhon. Daiyan na sisiblag sa tinutugdo kang ni Kristo na sa kahuri-hurihan kan sa tuyang buhay, huhukumang kita kung paano kita namuot, paano kita naghera. Sabi niya nga, ikang ako napapaha, ano? Pinainom, nagugutom, pinakakan, mayong bado, binaduan, mayong harong pinasakat. So mga nagmumundo, pinaugma, so mga may helang, binulong, so mga na-stress sa mga buhay. Yaong kita para mag-antabay sa inda. Ining mga oportunidad. Actually, magayon nun ang term na kapag kita nagkakaigwa kay mga sitwasyon na kaipuhan niya o sitwasyon na hinahagad ang satuyang partisipasyon sa pagtabang, actually oportunidad iyan para sa to na masabi niya to sa kagurang na natutuo akong namumuot sa imo. Hulita ang kagurang nan presente sa taong nangangaipo. Sabi nga ni kan samuyang kagmukna si San Luis Guanela, ang si Isema na nagtatabang sa Dios o sa kapwa nagtatabang sa Dios itinatao, ano. Kaya mayong sayang sa pagtabang, ano. Mayong sayang sa pagkamuot, sa pagserbi.
Diyos ang minabalos sa mga bagay-bagay na hinahaman niya to. Yes, oo. Sa mga araw talaga kaining panahon po, Father Christian, hindi man talaga si opportunity ta para mag-reflect kita, 'di ba? Kung paano kita mas magiging steward sa tuyang kapwa, especially sa ibong ka mga pinag-aagihan ta, kadipisilan, problema, at ito ng mga subagyo, supagtio, sukawaran, especially ngunyan na bulan ng Disyembre, iyo po ang financial stewardship, Father Christian, 'di ba? Sa mga kwarta. Finance. Maluya ako sa kwarta. Pareho kita. Warang kwarta. Pareho kita warang kwarta. So, Father Christian, kumbaga, ngunyan na panahon talaga ang pangangasiwa sa mabuting pagkikitungo sa kapwa. Parang, bako ba talaga siya? Madali ba siya? Or may consider ta ba siya na depende? Yung pakikitungo, yung hospitality. May mga challenges kita kasi may human limitation kita, no? Pag minsan may mga problema ang kitang karakter, behavior niya to. May mga sadiri kitang pagkatawa, no? Na pag minsan minaulang sa tuyat ang aning mas padagos kitang mamuot. Ikama daw maging marhay ka sa tao na nakakulog sa imo. Garo baga dipisil baga, no? Oo po. I-welcome mo o sa Kinadugan ka na i-welcome mo ba? Dipisil. Pero bako imposible, ano? Perming may paagi tanganing liwat na ma-renew ang sa tuyang pakikipagrelasyon sa kapwa, ano? Yan, though challenging, sabi nga ni bako imposible, pero syempre kay po niya ito i-recognisar kung ano ang mga nakakaulang sa to, kung nyata kita pag minsan dipisil na maging steward kan sa tuyang kapwa sa pakikitungo sa kapwa. Kay po niya to maaraman mamidbida ng sa tuyang mga sadiri, ano? Hulit pag namidbida niya to ang sa tuyang mga sadiri, mga karakter niya to, mga personalidad niya to, masasabutan man niya to kung paano niya to iyan pakarayahon, ayuson, isettle, sabi nga ni ihil, tanganing sa tuyang pagiging healed, ang pagiging healed niya to, iyon maging instrumento kang pag-heal man kan iba, ano? Na kita maging magkaigwaning marhay na relasyon sa tuyang kapwa. And that is the best expression of stewardship. Pwede kita magtaram ka mga stewardship of nature, stewardship sa ekonomiya, pero relationship, no? Pakikikapwa, no? Iyan ang very important element sa tuyang pagtalubi bilang mga tao as in bilang mga Kristiyano. Opo. Paano da po, Father Christian, so sitwasyon na nagtabang ka na pero dagit pa sa imo kasi kulang da po so tinabang. Paano da po kita duman ma-respond? Hindi ka na kayo mag-respond. Bako ka man obligado mag-respond. Ano? Hayaan na lang. Don't expect. Okay. Kung pag matao kita, let it be na kita matao. Day na kita magdangog ka mga komento. Sabi nga ni, kung gibuhon mo, may madadagit sa imo. Kung di mo gibuhon, may dadagit manggilay sa imo. When we give, just give. Okay. As long as it is coming from your heart. Tapos, whatever comment na malaog, pabain na yan. As long as ang sa imong konsensya nagsabi sa imo, matabang ako, hulita, ini ang practical na pagpapahiling ko kang pagiging grateful, no? Sa mga balaod na sa kuyang inako. Okay, one more po, Father. Paano po kung naghagad garon na mimirit na, cause na daw po kang stress? Sa magturugang ba yan? Maka-relatives. Nakos na kang stress, no? Kasi naunang bitan ta po, Father Christian, yung sharing, especially sa family and sa masiso di ita kami pero nagtatabang kita. Sa pagtabang, dahil dapat niya to, sa gabos, dahil niya to, ayning bagang tukduan na maging hugakonan sa tuyang tinatabangan, ano? Yes. Ang paghiras, dapat bako lang paghiras kung ano igwa ang pwedeng ikatao, kwarta, financial support. Tutukduan man niya to, na masabotan kan taong tinatabangan niya to,
na kita nagtatabang. As in, igwa man kitang limitasyon sa pagtabang. Kita may sa diri pangangaipo man. Yes. Kung may ikakatao, of course, magtao, pero kung dai naman pagpiriton sa dirita, you cannot give what you do not have. No? Yun ang advice. Tapos kung mga bagay-bagay na stressful na yun, talikdan. don't waste your life sa mga stress na iyan. Dahil ka namundag sa kinaban para may stress. Yes. Halipot ang buhay. Oo. Well, anyway, parang party magirare ito kang pagiging stewards. Yung hospitality, especially this coming Christmas. Naku, yung pala na-experience po, Father, no? Na parang nagheras ka na, nagtao ka na, pero naka-experience ka pa arugay itong experience ka ining para comment para dangog ta. So, dakulo na, no? Pero Father Christian, diit na lang ang sa toyang oras. Nagkapipira na lang, pirang minutos na lang. Baka po ang sa imong mensahe sa toy mga parantabi, may idadagdag ka pa ba duman sa mga naunang bitan ta na paano na sa tahaw kang kadipisilan, yung hustle and bustle of Christmas, paano ba kita magiging hospitable pa? Madali na matapos ang sa tuyong oras. I take this opportunity na makita ngunya na Pasko na sa pagheras, day man paglingawanan sa diri, day paglingawanan sa diri, day pag-abusuhon sa diri, day magpirit kung day man maitatabang. There are many ways to help, no? There are many expressions kung paano niya tumasabi kita nakikitungong marhay sa kapwa kita, mga kita napaka-hospitable niya to. There are many ways, okay? I-identify mo in what way you can, and duman ka maghero. Day mo na pagparaisipon sa mga day mang kaya, hulita kung ano lang ang balaog na itinaw sa imo kan Dios, duman ka lang, duman ka lang magkua kung ano ang pwede mong ikahiras sa kapwa. Don't stress yourself in thinking too much what to give. Be careful also na day mong pag-stressan sa diri mo, Stewardship of others doesn't mean forgetting yourself, Be a steward of yourself first, okay? Ayun, oo. Kasi pag nagpapara-pa-apekto po kita, Father Christian, mas madodoble ang burden na pwede tadarahon pag arog ka yan. Baka day na matapos ang Pasko. baka day kita maafektaran ka mga pinagkakantang mga oily, mga na afektaran kita kang stress ta sa ibang tao. Pero dapat ngayon, yun nga, pakikitungo, marayon manggiraray. May mga ways man palan po giraray. Arog po kahit ang naunambita ni Father Christian, ang pagtabang ta sa tuyang kapwa sa duka, and the pag masyado yung maano kita ka mga magagarbo, di ba, Father Christian? Ayun. Okay. So, igwa akong certificate sa imo. Ayan. Wow. Ang Lakaw Magheras program. Di ko siya actually mahiling himaray, pero babasahon ko na lang po. Okay. Siyempre, ipigrady mo man ini sa imo, Father Christian. Certificate of Appreciation is hereby presented to Reverend Father Christian Magdaong in grateful appreciation for his invaluable support and exceptional contribution on the DZGBM Lakaw Magheras Year 4 program discussing stewardship and hospitality for the Christmas season, given this 6th day of December 2024 at PBN DZGBAM Legazpi City. Signed by our Executive Vice President, Glenn G. Barcelon, and Vice President for Programming, Mr. Henry Maceda. And yours truly po, your program host, Jelly. Thank you so much po, Father. Salamat po, Maid, ha? Thank you so much po sa pagtao po ning oras sa piyas panahon digdi po sa programang Lakaw Magheras. And laomi po na sana maging maugma ka po this celebration of Christmas. Okay? Siring man po sa Indo. Salamat sa oportunidad na ini na nakapaghiras at actually nakaklasiko po ito sa nagkapirang course sa Aquinas kang panahon. Yes. Oo. Parang political science and philo. Oo. Marigay, di mo ako naging philosopher Father Christian. Kaya kasi bago pagod na, di kami makakaantos kasi iba so nadalaganan. Iba so nadumanan ko. So thank you so much po, Father Christian. Once again, sa pangaran man po ni Reverend Mark Austin Tuason, for sure maugmahon po siya na kaiba may ikaw niyan. Salamat. Okay, sige. So thank
thank you po sa mga nakatutok. Antabayan ng giraray ang programang Lakaw Maghiras. Sa masunod na Biyernes po, mga kaibata, si Reverend Father Santi Fernandez. Yes, so yaon po siya, digdi live na live man po siya sa masunod na Biyernes. And mahiras man, manunong digdi celebration ta, stewardship this Christmas. So nakaibata po sa lado technical, si Kuya Nems Flora, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron, ini po si Jenny Mati Bayaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZ